Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Engkau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Engkau kurniakan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, berikanlah kemenangan kepada saudara-saudara kami di Palestina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-10 dalam ayat dan hikmah, di mana dalam pertemuan-pertemuan ini kita tengah mempelajari surah Thaha. Dalam majelis ilmu kita di petang hari ini kita akan membaca ayat yang ke-60 sehingga ayat yang ke-64 dari surah Thaha, dan tafsir Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu ini, dan saya telah pun kongsikan ringkasan tafsir Ibnu Katsir, terjemahan ringkasan tafsir Ibnu Katsir di dalam channel WhatsApp, dan tuan-tuan dan puan-puan boleh menggunakan nota itu sebagai rujukan utama. Tuan-tuan dan puan-puan pun boleh buka mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita tengok pada ayat-ayat yang tengah kita pelajari, dan mungkin ayat-ayat lain yang berkaitan dengan apa yang nanti insyaAllah kita akan bahas. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan, ada apa-apa kemusykilan, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan. Soalan boleh tuan-tuan dan puan-puan tulis dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan pun boleh untuk membuka mikrofon dan terus bertanya soalan jika soalannya berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Jika ada soalan-soalan lain yang tidak kena mengena dengan apa yang kita tengah pelajari, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya dengan membuka mikrofon nanti di akhir pertemuan, insyaAllah. Boleh kita mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Thaha masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, dan tema utama dari surah Thaha adalah menyebarkan dakwah dengan kesabaran. Itu perintah Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perintah Allah kepada orang-orang yang mengikuti jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyebarkan dakwah. Surah Thaha boleh kita bahagi isi kandungannya kepada 3 isi kandungan utama, di mana pada bahagian yang pertama mulai dari ayat 1 sehingga ayat yang ke-8 menceritakan tentang Al-Quran yang membawa peringatan bagi kita, peringatan bagi orang yang beriman, peringatan bagi seluruh umat manusia. Ayat yang ke-9 sehingga ayat yang ke-98, di mana pertemuan kita di petang hari ini akan membahas bahagian darinya adalah pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa. Kemudian pada bahagian yang ketiga mulai dari ayat 99 sehingga akhir ayat dari surah Thaha, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk mengambil pengajaran dari kisah-kisah Al-Quran. Ayat yang akan kita pelajari dalam majlis ilmu kita di petang hari ini adalah ayat yang ke-60 sehingga ayat yang ke-64.
Kita baca terjemahan ringkas. Dari ayat-ayat ini baru kita tengok kepada apa yang diperincikan oleh Imam Ibnu Katsir dan apa pengajaran yang kita boleh ambil darinya, apa hikmah-hikmah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat-ayat yang mulia ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fatawalla Fir'aunu fajama'a kaidahu thumma ata. Fatawalla Fir'aun. Lalu Fir'aun pergi. Lalu Fir'aun berangkat meninggalkan majlis itu. Dalam ayat sebelumnya, Nabi Musa dan Nabi Harun berjumpa dengan Fir'aun dan mereka telah pun bersepakat untuk mengadakan perjumpaan yang kedua yang akan dihadiri oleh lebih ramai lagi masyarakat Mesir pada ketika itu. Fatawalla Fir'aun. Maka selepas Musa dan Harun menyampaikan seruan dakwah kepada Fir'aun dan memperlihatkan beberapa mukjizatnya, selepas mereka bersepakat untuk berjumpa pada hari yang telah ditentukan, maka selepas majlis itu, tawalla Fir'aun. Fir'aun bergegas meninggalkan majlis itu, fajama'a kaidahu thumma ata. Lalu Fir'aun mengumpulkan ahli-ahli sihir untuk menjalankan tipu dayanya. Artinya, Fir'aun berbincang dengan orang-orang di dalam istana. Fir'aun berbincang dengan pembesar-pembesar kerajaannya untuk menghimpunkan ahli-ahli sihir, tukang-tukang sihir untuk membuat tipu daya mengalahkan Nabi Musa dan Harun. Thumma ata. Kemudian ringkas cerita, Fir'aun pun tiba di tempat perlawanan. Selepas beberapa hari, mereka berbincang selepas mengatur tipu daya untuk mengalahkan Nabi Musa, maka pada hari yang dijanjikan, mereka pun datang. Qala lahum Musa, di masa dan tempat yang mereka telah berhimpun, masa dan tempat yang telah disepakati antara Nabi Musa dengan Fir'aun, Nabi Musa berkata, Qala lahum Musa, Nabi Musa berkata kepada mereka, Wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, celakalah kamu kelak. Nabi Musa memberikan peringatan khususnya kepada tukang-tukang sihir itu dan juga kepada Fir'aun, Wailakum la taftaru 'ala Allahi kadziban. Celakalah kamu kelak. Janganlah kamu mendakwa kedustaan kepada Allah. Fayushitakum bi'adzab. Kerana jika kamu melakukan itu, maka Allah akan membinasakan kamu dengan siksa azab. Wa qad khaba man iftara. Dan sungguh orang yang berdusta, orang yang membuat kedustaan kepada Allah, sungguh mereka hampa dan kecewa. Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarrun najwa. Mereka pun berbantah dan berunding sesama mereka sendiri. Sesama tukang sihir ini, mereka berbincang apa yang perlu kita lakukan, apa yang sikap yang mesti kita zahirkan berkaitan dengan Musa ini. Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarrun najwa. Wa asarrun najwa. Mereka pun berbantah, berunding sesama mereka sendiri mengenai perkara sihir mereka dan apa yang mereka mesti katakan kepada masyarakat Mesir ketika itu berkaitan dengan hakikat Nabi Musa, dan mereka merahsiakan apa yang mereka rundingkan. Kemudian mereka bersepakat untuk menuduh Nabi Musa dan Harun sebagai dua tukang sihir. Qalu in hadzani lasahirani yuridani ay yukhrijakum min ardikum bisihrihima wa yadhhaba bitariqatikumul muthla. Mereka berkata, dua orang ini, yaitu Musa dan Harun, sebenarnya adalah dua tukang sihir yang bertujuan hendak mengeluarkan kamu dari negeri kamu dengan sihir mereka. Artinya selain mereka tukang sihir Fir'aun, dan juga Fir'aun menuduh Nabi Musa dan Nabi Harun sebagai tukang sihir, mereka juga menuduh bahwa Nabi Musa dan Nabi Harun telah melakukan satu makar untuk membuat kekacauan di kerajaan, untuk memecahkan persatuan yang ada dalam masyarakat Mesir, untuk menghalau mereka dari negeri mereka sendiri. Padahal tiada satu pun dari perkara itu menjadi tujuan dari seruan dakwah yang disampaikan oleh Nabi Musa. Nabi Musa bukan diutus untuk menghalau masyarakat Mesir dari Mesir.
Nabi Musa bukan diutus untuk mengamalkan sihir. Nabi Musa bukan diutus oleh Allah Subhanahu wa taala melainkan agar umat manusia menghambakan diri kepada Allah, beriman kepada Allah, tunduk kepada perintah Allah. Wa yadhhaba bi tariqatikumul musla, dan hendak melenyapkan kepercayaan serta adat peraturan kamu yang utama. Masyarakat Mesir pada ketika itu sudah memiliki aturan, undang-undang, kebudayaan, adab-adab dalam kehidupan mereka sehari-hari, etika-etika yang mereka ikuti dalam kehidupan mereka sehari-hari. Dan tukang-tukang sihir Fir'aun menyebarkan satu tuduhan bahwa Nabi Musa ingin merusak semua apa yang telah diamalkan oleh masyarakat Mesir pada ketika itu. Tapi tentunya ia adalah tuduhan yang palsu, ia bukan sesuatu yang menjadi tujuan seruan dakwah Nabi Musa. Nabi Musa bukan datang untuk menghapus semua kebudayaan yang ada di dalam masyarakat. Nabi Musa bukan datang untuk mengatur semua perkara dalam kehidupan manusia. Nabi Musa datang untuk membawa keimanan kepada Allah, untuk membawa agama Allah, syariat dari Allah Subhanahu wa taala, dan kebanyakan dari apa yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam syariat adalah sejalan dengan kehidupan manusia. Manusia yang hidup mengikuti syariat Allah Subhanahu wa taala akan merasakan bahwa syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada para nabi adalah selari dengan jalan kehidupan mereka. Tiada satupun syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan bercanggah dengan fitrah manusia. Tiada satupun syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan menjadi sesuatu yang pelik dan aneh dalam pandangan jiwa manusia yang bersih. Dan pada ayat yang terakhir, pada ayat yang ke-64, Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa'ajma'u kaidahum thumma fa'ajmi'u kaidakum thumma saffa. Oleh itu, satukanlah segala tipu daya kamu. Artinya tukang-tukang sihir dan Fir'aun berkata kepada masyarakat Mesir pada ketika itu, bersatulah kamu semua untuk menghadapi Musa dan Harun. Bersatulah kamu semua. Fa'ajmi'u kaidahum. Maka satukanlah tipu daya kamu semua. Summatu saffa. Kemudian datanglah dalam satu barisan. Datanglah di bawah kepemimpinan Fir'aun yang bijak untuk menghadapi Musa dan Harun yang mereka tuduh sebagai dua tukang sihir. Wa qad aflahal yauma man ista'la. Dan sungguh beruntunglah orang yang menang pada hari ini. Pada ayat yang pertama, Al-Imam Ibnu Katsir menyampaikan maksud dan pengajaran dari firman Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-60, "Fatawalla Fir'aunu fajama'a kaidahu tsumma ata." Maka Fir'aun pun berangkat dari majlis itu, majlis yang menghimpunkan antara Fir'aun dengan Musa untuk kali yang pertama. Fir'aun dah pergi meninggalkan majlis itu. Fajama'a kaidahu. Lalu Fir'aun menghimpunkan ahli-ahli sihir untuk menjalankan tipu dayanya. Artinya ada beberapa hari yang Fir'aun berbincang dengan pembesar-pembesar di kerajaan untuk menghimpunkan tukang-tukang sihir dan menyepakati tipu daya untuk mengalahkan Nabi Musa. Summa ata. Dan pada hari yang dijanjikan, Fir'aun pun datang tepat pada masanya ke tempat yang telah dijanjikan. Imam Ibnu Katsir berkata, Allah berfirman menceritakan tentang Fir'aun bahwa dia telah berjanji kepada Musa pada waktu dan tempat yang telah ditentukan, dan Fir'aun mula mengumpulkan semua ahli sihir dari negeri-negeri besar yang berada di bawah kekuasaannya. Jika tuan-tuan dan puan-puan mahu tahu apa yang menjadi bahagian kekuasaan Mesir pada ketika itu, yang menjadi kekuasaan Fir'aun Mesir pada ketika itu adalah kerajaan yang sekarang kita kenal sebagai kerajaan Mesir, Sudan, dan sebahagian negeri dari apa yang kita kenal sekarang sebagai Libya. Itu adalah daerah kekuasaan Fir'aun Mesir pada ketika itu. Dan tentunya ia terdiri dari masyarakat yang sangat luas, masyarakat yang berbilang kaum dan bangsa.
Di antara mereka dan di antara amal perbuatan yang banyak tersebar pada ketika itu adalah amalan sihir. Tentu tuan-tuan dan puan-puan ingat apa yang telah kita pelajari dalam pertemuan yang lepas, di mana ada dua bentuk amalan sihir. Amalan sihir yang pertama adalah amalan sihir yang dilakukan oleh manusia dengan bantuan jin. Dan amalan sihir yang kedua adalah tipu daya, silap mata yang dilakukan oleh orang-orang tertentu yang memiliki kepakaran untuk mereka menipu orang untuk mendapatkan keuntungan di sebalik tipuan yang mereka lakukan. Di mana amalan sihir bentuk yang kedua inilah yang banyak tersebar di dalam masyarakat Mesir pada ketika itu. Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, mereka yang dihimpunkan oleh Fir'aun adalah ahli-ahli sihir pada masa itu. Dan pada masa itu banyak diamalkan oleh manusia dan sangat populer, sesuatu yang sangat tersebar di dalam masyarakat Mesir. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam firman-Nya dalam surah Yunus ayat 79, Allah Subhanahu wa taala juga menceritakan tentang bahagian ini di dalam perjalanan hidup Nabi Musa. Waqala Fir'aunu tuni bikulli sahirin alim. Dan berkatalah Fir'aun pada orang-orang yang berada di istananya, kepada pembesar-pembesarnya, berkata, bawalah kamu kepadaku segala ahli-ahli sihir yang mahir, ahli-ahli sihir yang pakar membuat tipu daya, yang pakar membuat silap mata, yang pakar untuk menipu, yang pakar untuk memperdaya orang sehingga orang percaya bahwa apa yang mereka lakukan adalah benda yang betul. Padahal hakikatnya yang mereka lakukan hanya silap mata, padahal yang mereka lakukan hanya tipu daya. Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, kemudian Fir'aun datang dan orang ramai berhimpun pada hari yang dijanjikan itu, yaitu hari perayaan mereka. Dan ini yang diminta oleh Nabi Musa, agar mereka berhimpun di hari perayaan di mana semua orang cuti dari kesibukan mereka masing-masing boleh hadir dalam majlis tersebut, sehingga Musa akan lebih mudah untuk memperlihatkan kebenaran, untuk menunjukkan mukjizat dari Allah Subhanahu wa taala dan untuk menyampaikan dakwah yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepadanya. Kerana seruan dakwah dari para nabi bukanlah perkara yang dirahsiakan, bukanlah perkara yang disembunyikan. Kebenaran patut diketahui oleh semua orang. Kebenaran tidak boleh disembunyikan. Itu prinsip yang dilakukan oleh Nabi Musa. Kenapa dia memilih untuk menjadikan hari perayaan itu sebagai perlawanan antara Nabi Musa dan tukang-tukang sihir, ahli-ahli sihir yang dipilih oleh Fir'aun. Fir'aun duduk di atas tahta kerajaannya, dan para pembesar kerajaan duduk berbaris di sebelah Fir'aun, sementara rakyat berdiri di sebelah kiri dan kanannya. Musa datang bersandar pada tongkatnya bersama dengan saudaranya yaitu Harun. Para ahli sihir berdiri di hadapan Fir'aun dalam barisan, manakala Fir'aun memberikan semangat dan motivasi kepada mereka untuk melakukan pekerjaan mereka dengan sebaik mungkin pada hari itu, untuk melakukan tipu daya yang telah dipelajari, untuk melakukan tipu daya mereka kepada Nabi Musa, untuk memperlihatkan kepada masyarakat Mesir pada ketika itu bahwa apa yang telah dilakukan oleh Nabi Musa, apa yang dilakukan oleh Nabi Musa dalam apa yang ditipu dayakan oleh tukang-tukang sihir ini, ingin dipahamkan kepada masyarakat Mesir bahwa ia hanyalah tipu daya, ia hanyalah satu silap mata sebagaimana yang mampu dilakukan oleh tukang-tukang sihir Fir'aun. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di antara perkara yang mungkin diajarkan kepada kita satu ketika dahulu, ketika sebahagian dari orang menceritakan kepada kita tentang kisah tukang-tukang sihir Fir'aun berhadapan dengan mukjizat Nabi Musa. Boleh jadi ada sebahagian orang yang menceritakan bahwa tukang-tukang sihir Fir'aun, mereka boleh mengubah tongkat-tongkat mereka menjadi ular-ular yang kecil. Kemudian
ular-ular yang kecil tersebut dimakan oleh ular yang menjadi mukjizat pada Nabi Musa. Maknanya, mukjizat Nabi Musa adalah tongkat yang besar bertukar menjadi ular. Di mana tongkat yang besar yang telah bertukar kepada ular tersebut memakan tongkat-tongkat kecil yang telah bertukar kepada ular-ular yang kecil. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kefahaman seperti itu bukan satu kefahaman yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir. Al-Imam Ibnu Katsir menyampaikan kepada kita bahwa apa yang dilakukan oleh tukang-tukang sihir Firaun adalah tipu daya. Mereka tidak boleh mencipta ular meskipun hanya ular yang berbentuk kecil dari tongkat-tongkat yang ada pada mereka. Yang mereka lakukan adalah tipu daya, di mana tongkat-tongkat yang mereka lemparkan itu hakikatnya adalah tali-tali yang ketika dilemparkan bergerak seperti seekor ular. Maknanya mereka hanya melakukan silap mata. Mereka tiada kuasa. Mereka tiada kemampuan untuk menciptakan ular, meskipun ular itu adalah kecil. Dan makna seperti ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an bahwa tiada selain Allah yang mampu mencipta. Kita boleh tengok sila tuan-tuan dan puan-puan buka dalam Al-Qur'an surah Al-Hajj. Boleh tuan-tuan dan puan-puan buka surah Al-Hajj ayat 73. Surah Al-Hajj adalah surah 22 ayat 73. Dalam mushaf Al-Quran yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan boleh ianya dijumpai pada muka surat 341. Muka surat 341. Di sini disebutkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, duriba masalun fastami'u lah." Telah dibuat satu perumpamaan, maka dengarlah gambaran dan perumpamaan yang Allah Subhanahu wa taala buat, yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan ini. Innal ladzina tad'una min dunillah, sesungguhnya sesiapa sahaja yang kamu seru selain Allah, la yakhluqu dzubaba, tiada kemampuan untuk mencipta seekor lalat, walau ijtama'ulah, meskipun semua yang kamu seru selain Allah berhimpun untuk menciptakan satu ekor lalat, tiada sesiapa pun yang mampu melainkan Allah. Siapakah yang disembah selain Allah? Maaf, ada yang menyembah Nabi Isa, ada yang menjadikan Nabi Isa sebagai Tuhan, ada yang menyembah malaikat. Sebagian orang Arab jahiliyah dahulu ada yang menyembah malaikat, ada yang menyembah api, ada yang menyembah bulan, bintang, matahari, ada yang menyembah manusia, ada yang menyembah pokok, ada yang menyembah batu. Jika semua yang disembah selain Allah, sama ada dari kalangan para malaikat, dari kalangan nabi, dari kalangan benda-benda yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, jika semuanya berhimpun untuk mencipta satu ekor lalat, maka tiada yang mampu untuk menciptanya. Hanya Allah yang mampu mencipta. Hal min khaliqin illallah. Adakah ada sesuatu yang boleh mencipta melainkan Allah? Yang mampu mencipta hanya Allah. Maka tukang-tukang sihir Firaun tidak mampu untuk menciptakan ular. Maka ular yang mereka perlihatkan kepada masyarakat Mesir, yang kononnya mereka katakan ular-ular tersebut boleh mengalahkan sihir Nabi Musa, sama ada ia adalah tali-tali yang mereka mainkan seakan-akan ular yang bergerak, atau boleh jadi mereka telah sembunyikan ular di tempat tertentu yang ketika mereka membalingkan tongkat mereka, maka terbuka pintu yang kemudian ular tersebut akan keluar sehingga nampak bagi orang yang menyaksikan tongkat tersebut telah bertukar kepada ular yang sebenar. Hakikatnya, tiada seorang pun, tiada sesuatu apapun yang boleh menciptakan, walaupun mencipta lalat, terlebih lagi menciptakan ular. Maka apa yang mungkin tersebar di dalam buku-buku cerita yang mengatakan bahwa
tukang-tukang sihir Fir'aun telah memiliki kemampuan untuk mengubah tongkat-tongkat mereka menjadi ular-ular yang kecil, dan Musa boleh mengubah tongkatnya menjadi ular yang besar. Di sini kita perlu perhatikan bahwa tongkat Nabi Musa yang bertukar kepada ular yang besar, ia adalah benda yang betul. Bukan Nabi Musa boleh menciptakan ular, tapi tongkat itu adalah bahagian dari mukjizat yang Allah berikan. Yang mengubah tongkat tersebut menjadi ular adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan tukang-tukang sihir Fir'aun, mereka tiada kemampuan, tiada manusia, tiada jin, tiada malaikat, tiada nabi yang boleh mencipta. Maka apa yang terjadi pada tukang-tukang sihir Fir'aun itu adalah tipu daya, adalah silap mata yang seakan-akan menunjukkan mereka mampu mengubah tongkat-tongkat mereka menjadi ular-ular yang bergerak. Di sini Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan para ahli sihir berdiri di hadapan Fir'aun dalam barisan, manakala Fir'aun memberikan semangat motivasi kepada mereka untuk melakukan pekerjaan mereka, tugas yang telah mereka bincangkan untuk menghadapi Nabi Musa pada hari itu dengan sebaik mungkin. Dan mereka berharap serta meminta pemberian kepada Fir'aun. Mereka bukan melakukan perkara itu sebab mereka percaya Fir'aun adalah Tuhan. Mereka melakukan perkara itu untuk mendapatkan upah dan bayaran dari Fir'aun. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa Ta'ala firmankan di dalam surah Asy-Syu'ara ayat 41 sehingga ayat 42. A inna lana la ajran in kunna nahnul ghalibin. Qala na'am wa innakum idzal laminal muqarrabin. Adakah kami benar-benar akan mendapatkan ganjaran? Adakah kami akan mendapatkan upah dan bayaran jika kami menang pada hari ini? Maka Fir'aun menjawab, ya, sudah disediakan upah dan bayaran jika tukang-tukang sihir itu boleh mengalahkan Nabi Musa. Dan sesungguhnya kamu benar-benar termasuk orang-orang yang dekat denganku. Maknanya dua janji dari Fir'aun kepada tukang-tukang sihir itu. Yang pertama adalah balasan harta benda sebagai bayaran ke atas mereka, dan yang kedua akan dilantik menjadi penasihat kepada Fir'aun, akan dijadikan orang-orang yang dekat kepada Fir'aun. Nabi Musa berkata kepada Fir'aun dan khususnya kepada tukang-tukang sihir itu. Nabi Musa berkata kepada mereka, qala lahum Musa, wailakum, celakalah kamu semua. La taftaru 'ala Allahi kadhiba. Jangan kamu mendakwa kedustaan kepada Allah. Apa maksud kedustaan kepada Allah yang disebutkan di dalam ayat ini? Al-Imam Ibnu Katsir menjelaskan apa yang tadi dah kita perincikan. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan maksudnya, janganlah kamu menciptakan ilusi. Jangan kamu menciptakan ilusi. Maknanya, tukang-tukang sihir Fir'aun, mereka tidak menciptakan ular. Mereka tidak boleh, tiada kemampuan untuk mengubah benda mati, yaitu tongkat, menjadi ular, meskipun ia hanya ular yang kecil. Yang mereka buat adalah satu ilusi, satu hayalan saja, membuat orang berhayal, membuat orang menganggap dan mengira bahwa apa yang ada di hadapan mereka adalah ular-ular yang bergerak. Imam Ibnu Katsir berkata, maksudnya janganlah kamu ciptakan ilusi kepada manusia melalui perbuatan kamu itu, sehingga nampak di mata mereka bahwa kamu sedang mencipta perkara yang hakikatnya tiada. Nampak bagi mata mereka, bagi orang-orang Mesir yang melihat mereka, nampak seperti tukang-tukang sihir Fir'aun boleh mencipta ular. Dengan hanya melemparkan tongkat-tongkat mereka, terciptalah ular-ular yang bergerak. Imam Ibnu Katsir menolak pandangan seperti itu. Sebab dalam akidah kita, yang ada kemampuan untuk mencipta hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiada kemampuan untuk menciptakan apapun, seperti yang tadi kita baca di dalam surah Al-Hajj. Semua yang disembah selain Allah,
Dan di antara yang disembah selain Allah adalah malaikat. Malaikat pun tidak mampu untuk mencipta lalat. Di antara yang disembah oleh sebagian manusia adalah syaitan dan jin. Syaitan dan jin tidak mampu untuk mencipta apapun. Dengan cara ini bermakna kamu telah mengada-adakan dusta kepada Allah. Menganggap bahwa diri kamu telah ada kemampuan untuk mencipta ular, hakikatnya ia adalah tipu daya, ia adalah ilusi, yang dengan demikian berarti kamu telah berdusta atas nama Allah kepada masyarakat Mesir pada ketika itu. Fayushitakum bi'azab, kerana dengan sebab itu ia akan membinasakan kamu dengan azab siksa, yaitu Allah akan membinasakan kamu dengan azab yang tidak akan menyisakan seorang pun di antara kamu. Wa qad khaba man iftara fatanaza'u amrahum bainahum. Akhir ayat 61 dan permulaan ayat 62. Dan sesungguhnya orang yang berdusta tetap hampa dan kecewa. Maka mereka pun berbantahan dan berunding sesama mereka sendiri mengenai perkara sihir mereka. Apa yang mereka bincangkan, apa yang tukang-tukang sihir ini bincangkan pada ketika itu, ia adalah perkara yang hanya Allah tahu. Hanya Allah yang tahu apa yang tengah mereka bincangkan, sebab mereka rahsiakan perbincangan itu. Menurut satu pandangan, mereka berbincang sesama mereka sendiri. Sebagian dari mereka berkata bahwa kata-kata yang diungkapkan oleh Musa bukanlah kata-kata ahli sihir. Sebaiknya kata-kata seorang nabi. Artinya, ada pandangan bahwa perbincangan mereka ada sebahagian yang memberikan nasihat bahwa Musa bukan tukang sihir. Musa menyampaikan kebenaran. Lalu bagaimana dengan bayaran yang Fir'aun janjikan kepada kita jika kita tidak melaksanakan tugas kita? Kemudian sebagian dari mereka mengatakan bahwa Musa adalah seorang ahli sihir, dan yang lain berkata perkara-perkara yang lain hanya Allah yang tahu hakikat perbincangan mereka sesama tukang sihir Fir'aun ini. Wa asarrun najwa, dan mereka merahsiakan apa yang mereka rundingkan. Perkataan najwa di antara perkataan yang mungkin digunakan oleh sebagian masyarakat Arab dan oleh sebagian kita juga untuk digunakan sebagai nama. Perkataan najwa bermaksud bisikan, yaitu mereka berbisik sesama mereka sendiri. Qalu in hadzani lasahiran. Mereka berkata, kemudian yang mereka zahirkan kepada masyarakat Mesir selepas mereka berbincang adalah mereka membuat tuduhan kepada Musa dengan mengatakan in hadzani lasahiran, sungguh dua orang ini adalah benar-benar dua tukang sihir. Musa dan Fir'aun adalah dua tukang sihir. Kenapa mereka membuat tuduhan seperti ini? Yang pertama, karena mereka tidak dapat membantah hujah dan bukti yang diberikan oleh Nabi Musa. Orang yang tidak boleh mengalahkan hujah dengan hujah. Orang yang tidak boleh membantah kebenaran yang disebarkan oleh seseorang, cara yang mereka akan gunakan adalah dengan membuat tuduhan-tuduhan palsu. Maka jika kita mendapatkan ada orang yang mudah untuk memberikan tuduhan kepada orang lain, orang yang mudah memberikan tuduhan kepada orang lain dengan memberikan tuduhan-tuduhan yang buruk, dengan memberikan gelaran-gelaran yang buruk, maka ketahuilah bahwa orang tersebut adalah orang yang tidak memiliki hujjah, orang yang tidak memiliki bukti yang kuat untuk mengalahkan lawannya. Jika dia memiliki bukti yang kuat, jika dia memiliki dalil yang betul, maka dia akan menggunakan bukti tersebut untuk mengalahkan lawannya. Tapi kerana dia tak ada bukti, dia tidak ada dalil, dia tidak ada kebenaran yang dia boleh pertahankan, maka dia akan membuat tuduhan. Sebagaimana yang dilakukan pada ketika itu oleh Fir'aun dan tukang-tukang sihir Fir'aun. Qalu in hadzani lasahiran. Mereka berkata dua orang ini sebenarnya adalah dua ahli sihir. Yuridani ayyukhrijakum min ardikum bisihrima wa yadhhaba bitariqatikumul muslah. Yang bertujuan hendak mengeluarkan kamu dari negeri kamu dengan sihir mereka dan hendak melenyapkan kepercayaan serta adat
istiadat, peraturan kamu yang utama. Selepas mereka membuat tuduhan ke atas Nabi Musa bahwa Nabi Musa dan Harun adalah dua tukang sihir, kelemahan hujah mereka, kelemahan bukti-bukti mereka, kelemahan ilmu yang ada pada mereka, membuat mereka membuat tuduhan yang kedua dan ketiga. Di mana selepas mereka menuduh Nabi Musa sebagai tukang sihir, sekarang mereka menuduh Nabi Musa dan Harun sebagai orang yang tengah membuat makar. Orang yang tengah membuat makar. Orang yang telah membuat makar untuk memecahkan persatuan yang ada di dalam masyarakat, untuk menghalau masyarakat dari negeri mereka sendiri, dan untuk menghilangkan kebiasaan, adat, istiadat, dan warisan amalan yang ada di dalam masyarakat itu. Maka perkara seperti ini juga perkara yang dilakukan oleh orang-orang yang tidak memiliki bukti yang kuat, orang-orang yang tidak memiliki dalil yang boleh digunakan untuk mengalahkan lawannya. Jika mereka memiliki bukti yang kuat, jika mereka memiliki dalil yang kuat untuk mengalahkan argumen-argumen dan dalil-dalil yang diberikan oleh Nabi Musa, maka mereka akan menggunakan itu. Sehingga ketika mereka tiada dalil dan bukti untuk mengalahkan Nabi Musa, maka mereka menggunakan cara yang kedua, yaitu menuduh bahwa Nabi Musa ingin melakukan perkara yang jahat, ingin memecah belah masyarakat, ingin menjauhkan mereka dari kebiasaan-kebiasaan baik yang ada di dalam mereka, ingin menjauhkan mereka dari warisan kebudayaan yang ada di dalam masyarakat mereka. Yaitu melalui sihir mereka, kedua-duanya boleh merampas kedudukan kamu semua. Kerana ahli sihir adalah golongan yang dihormati di dalam masyarakat. Berkat ilmu sihir mereka, mereka memperoleh banyak harta dan kekayaan yang banyak. Sehingga itu yang mereka tuduh kepada Nabi Musa. Fa'ajmi'u kaidakum thumma tusaffa. Oleh itu, satukanlah segala cara helah kamu. Kemudian datanglah beramai-ramai dalam satu barisan untuk menentang Nabi Musa. Yaitu berhimpunlah kamu semua dalam satu pasukan. Bersatulah. Masyarakat mesti bersatu. Kita semua mesti bersatu untuk mengalahkan Musa. Kita mesti bersatu kerana Musa adalah tukang sihir. Ini tuduhan tanpa bukti. Kemudian yang kedua, Musa adalah orang yang mahu menghalau kamu dari negeri kamu, menghalau kamu dari rumah kamu. Ini adalah tuduhan kepada Nabi Musa bahwa Nabi Musa melakukan makar, melakukan perbuatan untuk melakukan kekacauan dan memecah belah masyarakat. Dan yang ketiga, Musa bertujuan untuk menjauhkan kamu dari adat kebiasaan kamu, dari peraturan kamu, dari jalan kehidupan kamu yang terbaik. Dan di sini Al-Imam Ibnu Katsir berkata, berhimpunlah kamu semua dalam satu pasukan. Kemudian lemparkan semua yang ada pada tangan kamu pada masa yang sama. Maksudnya, lakukanlah segala apa yang kamu mampu untuk menyerang Nabi Musa dalam satu tempoh masa yang sama. Dulu tak lagi ada media sosial. Jika pada masa Nabi Musa sudah ada sosial media, maka masyarakat Mesir tentu akan menggunakan jalan itu untuk memperburuk nama Nabi Musa. Mereka tidak mampu membantah kebenaran yang dibawa oleh Nabi Musa, maka yang mereka lakukan adalah dengan membunuh karakter Nabi Musa, dengan menyebarkan keburukan tentang Nabi Musa, menuduh Nabi Musa sebagai tukang sihir, menuduh Nabi Musa melakukan makar untuk memecah belah masyarakat, menuduh Nabi Musa ingin menjauhkan masyarakat dari kebaikan yang telah tersebar di dalam masyarakat pada ketika itu. Waqad aflahal yawma man ista'la, dan sungguh beruntunglah orang-orang yang menang pada hari ini. Ahli-ahli sihir berkata, adapun kami, wahai Fir'aun, kami telah berjanji bahwa dia yaitu Fir'aun akan memberikan kami hadiah yang banyak. Tetapi jika orang ini menang,
dia akan mendapat kedudukan yang sangat besar. Maka kerana mereka tidak ada kemampuan untuk mengalahkan Nabi Musa, ini yang dilakukan oleh orang-orang yang jahat dengan menyebar fitnah, dengan menyebar tipu daya, dengan membunuh karakter seseorang, dengan menuduh dengan tuduhan-tuduhan yang buruk. Maka tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika ada orang menyampaikan satu pandangan, jika kita kira bahwa pandangan itu adalah pandangan yang salah, pandangan yang tidak tepat, maka sampaikanlah dengan bijak. Lawanlah pandangan dengan menyampaikan pandangan yang betul. Jika kita menganggap seseorang telah pun menyebarkan satu perkara yang tidak betul, maka sebarkanlah perkara yang betul, patahkanlah pandangan tersebut dengan memberikan hujah-hujah yang tepat. Bukan dengan cara menuduh, bukan dengan cara menuduh bahwa orang tersebut telah melakukan makar, bukan dengan menuduh bahwa orang ini ataupun kumpulan ini adalah kumpulan yang mahu memecah belah persatuan dalam masyarakat, yang mahu menjauhkan masyarakat dari kebiasaan baik yang telah diamalkan turun-temurun. Jika kita menjumpai orang yang mudah menyebarkan tuduhan kepada orang lain, maka kita akan mudah mengesan dan mengetahui bahwa dia tidak memiliki hujah, dia tidak memiliki kemampuan untuk mengalahkan hujah-hujah yang disampaikan oleh pihak-pihak yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ilmu adalah sesuatu yang kita pelajari, kita fahami, kita sebarkan. Ilmu adalah sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Ilmu dan pandangan tidak dapat dikalahkan dengan fitnah. Ilmu dan pandangan hanya boleh ditutup dengan ilmu yang lebih tepat, dengan pandangan yang lebih benar. Maka untuk mengalahkan apa-apa kebatilan yang tersebar di dalam masyarakat, hanya boleh kita lakukan dengan memantapkan kefahaman kita kepada kefahaman yang betul, memantapkan ilmu kita dengan sumber-sumber dan rujukan yang benar. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini yang boleh saya kongsikan di dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Semoga apa yang kita pelajari dalam majlis yang ringkas ini ada ilmu, ada hikmah, ada pengajaran yang kita boleh ambil. Di antara pengajaran utama yang kita pelajari dalam pembahasan tadi adalah banyak tuduhan yang dibuat oleh orang yang jahat kerana mereka tidak mampu menyampaikan hujah yang benar. Fir'aun dan tukang-tukang sihirnya telah pun membuat beberapa tuduhan kepada Nabi Musa sebab mereka tidak mampu mematahkan hujah Nabi Musa. Kemudian yang kedua, jika orang-orang jahat boleh bersatu untuk menyebarkan kemungkaran, jika tukang-tukang sihir Fir'aun boleh menyatukan masyarakat Mesir untuk mempertahankan kemungkaran yang ada pada mereka, maka sudah sepatutnya orang-orang yang beriman bersatu untuk menyebarkan kebaikan ini. Di antara dua pengajaran dari apa yang telah kita bahas tadi. Okey. Ini ada satu soalan yang tak berkaitan dengan apa yang telah kita bahas. Assalamualaikum Ustaz, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada soalan di luar topik. Ada seorang syekh berkata, maaf puan, soalan tidak boleh dimulakan dengan ada seorang syekh berkata. Jika ada soalan, terus kita bertanya kepada tentang soalan tersebut. Tak perlu mengatakan ada seorang syekh mengatakan, ada satu ceramah di satu masjid mengatakan. Itu adalah satu perkara yang banyak membuat orang berpecah. Ketika soalan dimulakan dengan fulan berkata, ustaz itu berkata, seorang syekh berkata, seorang tok guru berkata. Maka dalam soalan jangan menyebutkan tentang apa-apa pihak dan apa-apa selain dari konten dari soalan tersebut. Jika kita nak bertanya tentang apa hukum mengucapkan Allahu Akbar di dalam takbiratul ihram tapi tak betul, terus tanya seperti itu, tak perlu. Ada seorang guru di sekolah tersebut mengatakan bahwa itu bukan soalan. Itu adalah perkara-perkara yang nanti akan banyak membawa
perpecahan di dalam masyarakat, maka kita tidak boleh memulakan apa-apa soalan kita dengan ada seseorang, ada satu surau, ada satu masjid, ada satu syekh. Terus masuk kepada soalannya. Maka kita masuk kepada soalan. Soalannya mengatakan bahwa adakah sentiasa berdoa selepas solat adalah satu bid'ah? Betulkah demikian? Itu soalannya. Maka tak perlu sebutkan. Ada orang mengatakan. Jika ada orang yang mengatakan, terus tanya kepada orang itu. Jika kita muskil tentang satu perkara, terus tanya tentang apa yang kita muskil. Tak perlu kita sebut siapapun. Okey, berdoa selepas salat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, perkara ini bagi sebahagian dari tuan-tuan dan puan-puan yang telah ikut dalam kursus intensif solat tahap yang kedua, kita telah membahas secara terperinci isu ini, di mana dalam pembahasan itu kita telah menyebutkan bahwa selepas solat berjamaah banyak keadaan yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak keadaan yang dilakukan oleh Rasulullah selepas solat fardu, selepas solat berjamaah. Maka siapa sahaja yang melakukan apa-apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas solat berjamaah, maka dia telah mengamalkan sebahagian dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana terkadang selepas solat berjamaah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berzikir dengan zikir yang ringkas. Maka sesiapa di antara tuan-tuan dan puan-puan selepas solat berjamaah berzikir dengan zikir yang ringkas telah mengamalkan sebahagian dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sebagian keadaan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam berzikir dengan zikir yang panjang. Maka sesiapa yang selepas solat berzikir dengan zikir yang panjang, dia telah mengamalkan sebahagian dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sebagian keadaan selepas solat Nabi SAW memberikan peringatan, memberikan tazkirah. Maka jika ada imam selepas solat terus memberikan teguran kepada jamaah, memberikan peringatan kepada jamaah berkaitan dengan hukum hakam solat misalnya, berkaitan dengan adab solat berjamaah misalnya, maka ustaz itu, imam itu telah mengamalkan sebahagian dari sunnah Nabi SAW. Jika juga ada keadaan selepas solat, Nabi SAW terus pergi meninggalkan tempat solat kerana ada hajat tertentu. Maka sesiapa yang lepas solat terus pergi, dia pun telah mengamalkan satu perkara yang diamalkan oleh Rasulullah SAW. Dan ada keadaan yang lepas solat, Rasulullah SAW berdoa. Maka sesiapa yang mengamalkan ini, dia telah mengamalkan sesuatu yang telah diamalkan oleh Rasulullah SAW. Jika kita menuduh dengan mengatakan orang yang lepas solat, zikir pendek ni tak ikut sunnah, hakikatnya dia telah mengikuti salah satu dari sunnah Nabi. Orang yang lepas solat terus pergi ni dia tidak mengamalkan sunnah, hakikatnya dia telah mengamalkan satu sunnah yang telah dilakukan oleh Nabi SAW. Lalu isunya, bagaimana pula dengan kita membiasakan salah satu dari perkara ini? Membiasakan satu perkara yang sunnah adalah baik, tapi yang lebih baik adalah mengamalkan semua sunnah. Saya ulangi sekali lagi. Melazimi salah satu dari sunnah adalah perkara yang baik, tapi yang lebih baik adalah mengamalkan semua sunnah. Tapi tentunya kita tiada kemampuan untuk mengamalkan semua sunnah. Maka jika ada orang mengamalkan sebahagian dari perkara yang telah dilakukan oleh Nabi SAW, ia adalah perkara yang mulia, ia adalah perkara yang baik, dan saya sentiasa memberikan nasihat kepada diri saya sendiri dan kepada tuan-tuan dan puan-puan, bukan saja kepada saya, kepada sesiapa pun. Jika kita mahu bertanya, terus kita fokus kepada apa yang menjadi soalan, apa kemuskilan kita. Saya tak tahu perkara ini membatalkan wudhu ataupun tidak. Terus bertanya, Ustaz, benda ini batalkan wudhu ataupun tidak? Tak perlu. Ustaz, semalam saya dengar ceramah di TV bahwa dia mengatakan benda ini tak membatalkan wudhu. Betul ke? Jika saya jawab tak betul tu, maka nanti sebagian orang yang menjadi murid kepada orang yang famous tersebut, dia akan mengatakan bahwa
saya telah memburuk-burukan orang itu. Kita tak mahu memburukkan sesiapapun. Semua pandangan yang dikaji berasaskan kepada ilmu adalah pandangan yang layak untuk kita hormati. Semua pandangan yang dikaji berasaskan kepada kajian ilmu dan dalil-dalil yang mereka pelajari adalah pandangan yang mesti kita raikan dan kita hormati, sehingga soalan tak boleh dikaitkan dengan mana pihak. Wallahu ta'ala a'la wa alam, dan bukan saja untuk Puan, maknanya untuk semua kita, agar kita tidak keluar dari apa yang kita muskil. Semoga ini bukan untuk menyinggung ataupun apa. Terima kasih atas soalannya. Semoga kita semua diberikan ilmu dan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'la wa alam. Dan seperti biasa, sebelum kita tutup majelis ilmu ini, ada sesiapa yang ada apa-apa kemuskilan atau apa-apa soalan, saya persilahkan. Oke, terima kasih. Jika tiada soalan, itu yang kita pelajari di majelis ilmu kita di petang hari ini. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Puan. Syukran. Jazakumullah khairan. Jazakallah khair Ustaz. Jazakumullah khairan.